Nĩ kĩtambaa. Mwenye. Nimefurahia tena sana nikiona mkienjoy nyimbo zangu mama ninapoimba, mkisema nyote ni kĩtambaa. Nimefurahia tena sana nikiona mkienjoy nyimbo zangu mama ninapoimba, mkisema nyote ni kĩtambaa. Mwengi wa Mũtuse baba, nĩ kĩtambaa. Mwengi wa Mũtuse baba, nĩ kĩtambaa. Ketheka wetwa Mũlũsa, nĩ kĩtambaa. Ketheka wetwa Mũlũsa, nĩ kĩtambaa. Kyeni kya Kĩbwezi baba, nĩ kĩtambaa. Kyeni kya Kĩbwezi baba, nĩ kĩtambaa. Ketheka Jesũ nĩ mũno, nĩ kĩtambaa. Ketheka Jesũ nĩ mũno, nĩ kĩtambaa. Masaku wa Masaku baba, nĩ kĩtambaa. Masaku wa Masaku baba, nĩ kĩtambaa. Kethesye Roba wa Iti, nĩ kĩtambaa. Kethesye Roba wa Iti, nĩ kĩtambaa. Mutie wa Kĩvaro baba, nĩ kĩtambaa. Mutie wa Kĩvaro baba, nĩ kĩtambaa. Masiwe ketheka mũno, nĩ kĩtambaa. Masiwe ketheka mũno, nĩ kĩtambaa. Bandisu, Cholo Boys, ni ya nani? Aha. Chomambo, Solo Sita mwene. Ai. Sumbishana, sumbishana. Kumya ku, shabiki. Nĩ kĩtambaa, nĩ kĩtambaa. Masakũĩ, kũndũ kũseo, mwene maisha kanaka. Nĩenda tũthi nthĩ sya pwani Mombasa kũĩ, kũndũ kũseo, mwene maisha kanaka. Naĩ na thĩna wa mang'o, matukũ aya, soya sinu siyova. Ĩla tene, naĩ na thĩna wa mang'o, matukũ aya, soya sinu siyova. Ũya natete thĩna mbasi, mĩtainĩ, mbasi nĩthiĩ vo matuka. Ndũkĩsoma, ũya natete thĩna mbasi, mĩtainĩ, mbasi nĩthiĩ vo matuka. Niliona sava na kuwe, ndo nienda kwenye maisha kanaka. Nienda ngwe, niliona sava na kuwe, ndo nienda kwenye maisha kanaka. Ngũa safi mpaka bichi, nĩngesondewa nĩ Yesũ mũtituvĩa. Mavindoku, ngũa safi mpaka bichi, nĩngesondewa nĩ Yesũ mũtituvĩa. Chuma kĩma kuma Mombasa, ratokele, tile nesa tiyenje. Tivitikale, chuma kĩma kuma Mombasa, ratokele, tile nesa tiyenje. Nĩ vyũ. Mũvaka kũkw'a. Nĩ mũvaka Voli Kathenge. Na kangĩ kavali kang'ane syaituma vyũ. Mũvaka kũkw'a. Asae makwa ma kĩsio, ngaenda namo, wewa mũnyoko ĩyũmbanye, vĩtalĩ. Asae makwa ma kĩsio, ngaenda namo, wewa mũnyoko ĩyũmbanye, vĩtalĩ. Ingae mbushi katima, no aorwe, mwĩthe tayari mwasiwesu, ngainenu. Ingae mbushi katima, no aorwe, mwĩthe tayari mwasiwesu, ngainenu. Ngitesele, wendũkathi, chandaka ng'atũndũtiwa, Ngai naku. Ikwenda se ngitesele, wendũkathi, chandaka ng'atũndũtiwa, Ngai naku. Nĩtũmana vyũ, nĩ naku, wĩkũna ruti ũmanae, wendĩ wakwa, nĩnamina tumane vyũ, nĩ naku, wĩkũna ruti ũmanae, wendĩ wakwa. Kĩtumi nũndũ nĩkwenda vakwĩya naku, ũyũka kwakwa ũnĩnya kũthekatheka. Kĩtumi nũndũ nĩkwenda vakwĩya naku, ũyũka kwakwa ũnĩnya kũthekatheka. Iwa Mũnyoki na Kyanya. Iwa Mũnyoki na Kyanya. Mwata wa Mũlya Kĩvelenge. Mwata wa Mũlya Kĩvelenge. Mwata wa Mũlya Kĩvelenge. No watoloka. Wambui wa Njoroge. Wambui wa Njoroge. Wambui wa Njoroge. Wandese mũno. Mukile, mukile. Siwaingo si muinue. Samahani kidogo. ta sitovu, twĩtw'ĩka tajiri. Ngaenda ngaete mbesa. Ngaenda ngaete mbesa. Ngaenda ngaete mbesa. Tũthooe sitovu. Waendie kũ Tharaka. Waendie kũ Tharaka. Waendie kũ Tharaka na wĩ mũteja. Mwata wangũnie kĩvelenge. Mwata wangũnie kĩvelenge. Mwata wangũnie kĩvelenge we. Wata sitovu. Kĩsamũ nĩ kĩvelenge. Kĩsamũ nĩ kĩvelenge. Kĩsamũ nĩ kĩvelenge. Waita sitovu. Mandesu, Cholo Boys, ni ya nani? Aha. Chomamo, Solo Sita mwe, ai. Songa isyana, songa isyana. Kongea go, Shambiki, Nigidamba, Nigidamba, Mwaye. Nĩnakomie sivitalĩ, nĩyĩw'a maneno mĩtũkĩ atanamba kũkw'a. Mwendwa Maria atũmanie sivitalĩ, nĩyĩw'a maneno mĩtũkĩ atanamba kũkw'a. Mwendwa Maria, wakwa Maria, wakwata mama nĩsũanĩa ngona mimi. Mwendwa Maria, wakwa Maria, wakwata mama nĩsũanĩa ngona mimi. Ĩla navikie sivitalĩ kwona Maria, nyie namwĩthĩie mwendwa wakwa e kĩtandanĩ. Ĩla navikie sivitalĩ kwona Maria, nyie namwĩthĩie mwendwa wakwa e kĩtandanĩ. Natambũkisye kw'oko ngamũkwata Maria, ambĩte na tei akambĩa kijana nĩngũkw'a. Natambũkisye kw'oko ngamũkwata Maria, ambĩte na tei akambĩa kijana nĩngũkw'a. Ndeto ya mwisho, mwendwa Maria, ambĩe akwa ndikaeke syana. Ndeto ya mwisho, mwendwa Maria, ambĩe akwa ndikaeke syana thĩna. Kĩkw'ũ nĩ kĩthũku, mwana kyalo nĩ ũkũvitha. Mwendwa Maria akwĩanĩa thĩna. Kĩkw'ũ nĩ kĩthũku, mwana kyalo nĩ ũkũvitha. Mwendwa Maria akwĩanĩa thĩna. Thĩna mũnene kũĩma na kũea syana. Ona nĩ wĩa nĩngũtavĩnĩlwa nĩ thĩna. Thĩna mũnene kũĩma na kũea syana. Ona nĩ wĩa nĩngũtavĩnĩlwa nĩ thĩna. Ingesa kũlwa maisha makwa, mwendwa Maria akwie nĩmũkwete nesa. Ingesa kũlwa maisha makwa, mwendwa Maria akwie nĩmũkwete nesa. Aya. One, two, three, kamata. Oh yes, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, ĩno nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩlungu nĩ kwambata, kwambata, twambatĩte, twambatĩte, twambatĩte. Mbĩte Star Kĩvĩsĩ Lelu maitangwangwa ya kĩvandĩ membĩta Peter nĩ mũtuse na nĩ wa maunda. Mbee nambĩsya na kwasya pole sana, nũndũ mixer yitũ ngalĩko ĩno, setting kidogo yĩna mathĩna, lakini yu twenda ũmyalyũla, twĩkĩe mixer ĩla tũtũmĩaa kawaida, vaa nthĩnĩ wa kwambata, kwambata. Na ĩndĩ nĩwoona vocalist wa mũndũ wĩ Solosita, ndakwĩw'a nesa, lakini twĩmwendea kũvoa mĩtũkĩ. Nĩkenda wĩthĩe twakũna syĩndũ nesa kawaida yitũ, ũndũ tũkũnaa maũndũ. Kama kawaida, nĩenda kwambĩĩsya na kũtumwa naku, nĩmanye wĩ ngalĩko yĩva na wambatĩte, wĩ naũ, wĩ ngalĩko yĩva kwĩsĩla namba sya simũ, ĩla nĩ 0113809775, namba kelĩ 0783556411, ya ũtũmane mũkuvĩ nĩ 23915, yani 23915. Changamuka. Ngalĩko ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na ĩndĩ ngalĩko ya Facebook tũkatya ta Mũtongoi FM. Mũtongoi FM, alo? Kwambata, kwambata. Yinenete na ũkuma ngalĩko syĩva? Kastelo Matinga kwa Ngala. Ndiasya Itinga kwa Ngala mwĩ chonjo kabisa. Kwambatĩte, kwambatĩte, kwambata. Wambatĩte wĩ na ũ ngalĩko ĩsu? Twambĩĩa twĩ na Ngĩkwa. Ehe. Jamaa ngera wa ndeleva. Ĩĩ. Mũtheu. Ehe. Ben Endolos. Ĩĩ. Mũndũ wa kyalo ka Ngoli. Na wa mũthya? Vini Vini, e ngalĩko sya mĩvĩa, ndakũlwa e selector Matũ. Asante sana mwana. Mũtongoi FM, alo? Hello, Mũtongoi FM. Yinenete na ũkuma ngalĩko syĩva? Ũnenete Kamana Mwangangi kuma ngalĩko sya kwa Mbiti. Ndiasya kwa Mbiti mwĩ sawa kabisa ngalĩko ĩsu. Kwatĩĩa, kwatĩĩa mwa nzeve syũke nesa ya Mũtongoi FM. Asante sana mwana. Mũtongoi FM, alo? Alo, Mũtongoi. Yinenete na ũkuma ngalĩko syĩva? Tũnenda Dan Munda from Mikindani, Mombasa. Ndiasya Mombasa mwĩ chonjo kabisa ngalĩko ĩsu. Kũu twĩ chonjo kabisa vyũ. Wambatĩte wĩ nao? Ambatĩte na makaĩ makwa ma ũkambũ. Na machinery onthe vyũ. Asante sana mũna. Mũtongoi FM, alo? Mũndũ wĩlele mbele ya ngwongwa. Alphonse Chania Mũthui e Kavenge. Umoni Machakos kũ. Matiti ya mwana ya mũtĩsta. Yes. Solo ina mwene, solo ina mwene kĩtakweka. Mbĩlĩkĩle ndambwa mbĩsi ya vaka kwa waiwa. Andũ metawa White House Club, nĩ kĩla vaka veke. Monthe nĩ show yũkĩte live. Metawa kĩla wa thanthatũ methaa mambatĩte. Asante sana. Mũtongoi FM, alo? Mũtongoi FM, alo? Aya, nĩ kwĩa tafadhali wakũna simũ. Eka tafadhali amba kũla wasya wa radio yaku. Kana wamba mute TV yaku nĩ kwĩa mũkwatanĩsya mbisũ ilĩ. Ĩmwe ndiema kũũngũa. Mũtongoi FM, alo? Hello? Ehe, na weta kĩu tafadhali ola wasya wa radio kana TV yaku. Mũtongoi FM, alo? Hello? Ii nenete na ũkuma ngalĩko syĩva? Nĩ Mũsyoka kuma Kitengela. Ndiasya Kitengela wĩ sawa kabisa, mũndũ wĩ Mũsyoka. Kĩ sawa. Wambatĩte wĩ na ngalĩko ĩsu ya Kitengela? Wĩna jamaa. Jamaa nũ, etawa ata ĩsyĩtwa yake? Ĩkazi ni wakwa. Haya, sawa, sawa. Ekethia ũsu ngwĩw'a ayĩtwa jamaa. Mũtongoi FM, alo? Hello. Tafadhali no wamba kũola wasya wa radio yaku kana TV yaku. Hello? Aya, nakwĩa please, wakũna ngalĩko ĩno nĩ kenda tũkwatĩanĩe nesa ũla wasya wa radio yaku, kana simũ yaku, nĩ kenda, kana TV yaku, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwakwatĩanĩa ngalĩko ĩno. Mũtongoi FM, alo? Mũtongoi FM, alo? Hello? Mambo. Poa sana, nenete na ũkuma ngalĩko syĩva? Ai, wĩtawa ata? Mũtanu kuma Mombasa, Changamwe. Mũtanu Mombasa, ndiasye kũseo vyũ. Wĩ sawa vyũ. Wambatĩte wĩ na ũ Mũtanu? Nĩ nyoka. Haya, sawa, sawa. He mũndũ ũũ wĩ Mũtanu. Namba sya simũ nĩ kwĩie nĩ 0113809775. Namba kelĩ 0783556411. Ya ũtũmane mũkuvĩ nĩ 23915, yani 23915. Ngalĩko ya Facebook nĩ Mũtongoi FM, na ngalĩko ya YouTube nĩ Mũtongoi TV, Soke FM Official. Mũtongoi FM, alo? Hello, sir, Kĩvĩsĩ. Ii nenete na ũkuma ngalĩko syĩva? Nĩona kamwana mbe kuma Kyembeni Kĩbwezi. Ndiasya Syembeni Kĩbwezi, mũkĩte nesa vyũ. Kwambatĩte kwambata. Asante sana, kamwana Wambua kuma ngalĩko sya vaa ya County Hotel. Syĩthaa kũũya ngalĩko sya Kĩbwezi. Mũtongoi FM, alo? Mũtongoi FM, alo? Alo, sir, Kĩvĩsĩ we. Ii nenete na ũkuma ngalĩko syĩva? Ũsu nĩ David Wambua kuma Wadibu Chala. Ndiasya Chala mwĩ sawa kabisa. Ũtwambatĩte tũkavambata, tũkambata mbaya sana. Wambatĩte wĩ na ũ ngalĩko ĩsu? Naenda kwambata vanye kwanza, nambatĩte nĩ weka nĩ na njimba na kambare. Nĩwĩsaa kambare. Na wengethesya samba ye vaya yĩtawa Nzokolo vaĩtangi. Haya, sawa, sawa. Ose ngethi isu mũna wĩtawa Nzokolo. Nĩkwĩie namba ũtũmane mũkuvĩ nĩ 23915. Nĩenda kwosa simũ itano na ndĩlika ngalĩko ya ũtũmane mũkuvĩ. Mũtongoi FM, alo? Yes, nĩ kwambata, kwambata. Ii nenete na ũkuma ngalĩko syĩva? Ũnenete na Jacob kuma ngalĩko sya Taia. Ndiasya ngalĩko isu wĩ sawa kabisa, mũndũ wĩ Jacob. Yes, vaa twĩ sawa sawa, mũndũ wĩ solo sitũ atũkwete nesa vyũ. Wambatĩte wĩ na ũ ngalĩko ĩsu? Vaa nambatĩte nĩ na my dad etawa Gerson. Na bro wakwa wĩtawa Ndolo na Mũsili vaa. Makethie mũno sana ngalĩko ĩsu. Mũtongoi FM, alo? Hello. Ii nenete na ũkuma ngalĩko syĩva? Nene na Paulo kuma kaunti ya Mandera. Ndiasya Mandera mwĩ sawa kabisa, mũndũ wĩ Paulo. Yes. Haya, sawa, sawa, mũndũ wĩ Paulo. Natielya simũ itatũ. Mũtongoi FM, alo? Hello. Ii nenete na ũkuma ngalĩko syĩva? Nene Karish kuma Mwea. Karish, ndiasya ngalĩko sya Mwea mwĩ chonjo kabisa. Twĩ sawa, kuno mkwema mũsele. Aya, sawa, sawa. Simũ nĩ ilĩ yu, Mũtongoi FM, alo? Kwambata, kwambata. Ii nenete na ũkuma ngalĩko syĩva? Nena Matiba kuma ngalĩko sya Mavĩndĩnĩ. Ndiasya Mavĩndĩnĩ mwĩ chonjo kabisa. Nĩ Mavĩndĩnĩ yĩva ĩno ĩndĩ? Ũsu nĩ waya Mumbĩnĩ atambĩte ũndavya Mavĩndĩ nĩ yĩva, ve ĩmwe ya ngalĩko sya Wote wavĩta East Ngosinĩ, West Ngosinĩ, na ve ĩngĩ yĩtawa Mavĩndĩnĩ yĩ vaya ngalĩko sya mũtitũ wa Ndei. Kau nenda simũ ya mwiso. Mũtongoi FM, alo? Mũtongoi FM, alo? Hello. Yinenete na kuma ngalĩko syĩva? Katiwa. Ainenete nao? Haya, please, nĩkwĩie wakũna simũ ngalĩko ĩno. Ũla wasya wa radio yaku na ũmute TV yaku, nĩkenda wĩthĩe nĩtwakwatĩanĩa. Nĩenda ũsisya ala malikĩte kwĩsĩla mbũtũmane mũkuvĩ ĩla nĩ 23915. Likana ngalĩko ĩsu vai silingi ona ũmwe ũtilawa watũma ũtũmane mũkuvĩ ngalĩko ĩno. Wambĩa akambĩa solo ĩna mwene nĩ mũsango mũtũa kuma ĩvukuvuku. Ũngĩ akambĩa Star Kĩvĩsya watinda ata, msalimie Solo Sita anipigie wimbo moja wa Katombi. Nĩ Mwendo Mũya kuma Makusu. Ũngĩ akambĩa kĩangine nĩ kwambata kwambata, nĩ mũthambi wa nzele, nĩ kĩtambaa sana. Ndavise Solo Sita nienda kamwe ka Bazu. Ũngĩ akambĩa nĩ kwambata kwambata, twambatĩte nĩ Bosco kuma Matheanĩ, kĩambĩu kĩambĩte, mwana Maunda, asante sana. Ũngĩ akambĩa kwambata kwambata, no ũla Engineer Mbosi ngalĩko sya Kambu. Solo Sita e sawa, kwa Mwianza ũkĩa Salome wa Kĩmangũ, twĩmwĩthukĩĩsye mpaka mwisho wa kĩlungu. Ũngĩ akambĩa nĩ kwambata kwambata, o vaa ngalĩko sya Mũtha Kĩtui, tũsongete ĩmwe, ũsu nĩ ũla Pewa Pewa, Kasii mwene. Ũngĩ akambĩa kwambata kwambata, nĩ kĩmotho ka Kim kuma Ĩnyoenĩ. Ũngĩ akambĩa nĩ kwambata kwambata, twambatĩte nĩ Sila ka Kĩbwezi Matundani, na mbatĩte nĩ na jomba wakwa Maleve na syana syake Kioko na Mwanzĩa na Makũyũ. Ũngĩ akambĩa nambatĩte na kamwana wa Mbua na Alex ka Kĩtui, nĩ Shedrack ka Kĩtui. Ũngĩ akambĩa kwambata kwambata nĩ kajiti sana, nĩ ngalĩko sya Taveta, maũndũ nĩ twa solo yĩna mwene nda. Ũngĩ akambĩa kwambata kwambata, twambatĩte vyũ ngalĩko sya Kavingoni na ũla Patrick Mzoea. Ũngĩ akambĩa kwambata kwambata nĩ Minya Mũsyĩmi kuma Kavenge, nambatĩte nĩ o vaa mũsyĩ. Esho yĩthaa yĩ mwaki na nĩ nthĩnĩ ĩtakonzi. Asante sana. Ũngĩ akambĩa ngalĩko ĩno, Star mwa Ngai nĩ mũseo. Netha nĩ mũnaa, ketha nĩ mũnaa ũsu ũkũna solo. I was not expecting kama hiyo mkono itafanya, alafu anichezee moja ya Ndaũnĩ sawasawa. Ũngĩ akambĩa kwambata kwambata nĩ Mũtũnga kashika nĩ o vaa Kalundu, na mĩnaa yakwa kashikĩte tena sana, kaseke sawa, kauna kaikũna kamwe ka Kĩsui ĩla Star ya Masinga. Mũnaa wakwa wĩtawa Peter Katambo, ekũya ngalĩko sya vaya vandũ vetawa Mbũkũnĩ. Ĩsu nĩ no vau ĩtheo wa Kĩlome. Ũkambĩa wĩ mĩtamboni tena sana. DJ Jason 254 na Johnston Mwongela, that is my cousin, embĩa ambatĩte kwambata mpaka mũthya wa kĩlungu. Thank you so much, DJ Jason 254. Mũndũ wĩ Nicholas Musao, wĩ kũũya nthĩ sya Qatar, ũkambĩa nĩ ũkethesye mũna wĩtawa John Wambua e ngalĩko sya Greece, na mũndũ wĩtawa e ngalĩko sya Greece, Kamashu, Tony Kamashu aketheke mũno, Rosio Mbua na John Muli maketheke sana. Mũndũ wĩtawa Gatuso mwene, ũkambĩa mĩtambonĩ kabisa, nĩ ũkethye, na ndikethya mĩnaa ya Kawendi. Ũsu nĩ manager wa mbandi ya Kawendi, ũkambĩa wĩ mĩtambonĩ kabisa. Na ĩndĩ kama kawaida, nĩenda kũnenga mũtalatala wa ilungu sya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwĩa nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩlungu kya mbee nĩ kĩlungu kĩtawa Twathimwe, kĩla kĩkũkĩa kuma mwendo wa saa 10 sya kĩoko mpaka mwendo wa saa 1 wa kĩoko, kĩla wĩthaa ũyetewe nĩ mwana-a-asa Robert Mũtũnga, wendew'a no ũmwĩte Mwambu wa Ngozi. Syaminongama mwendo wa saa 1 wa kĩoko mpaka saa 4 sya kĩoko, twĩthaa twĩlika nthĩnĩ wa kĩlungu kĩtawa Kasyũlya Ngove, kĩla wetewe nĩ mwana wĩtawa Robert Mũtukũ, ena MC Toto mwana Mũtangwa. Syaminongama mwendo wa saa 4 sya kĩoko mpaka saa 7 sya kĩoko, kamũrembo ketawa Manyanga, keletu ka Makueni. By the way, congratulations, nonie nũvatisiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, kũya ndĩsĩ kanisa wĩ wĩva, lakini nonie nũvatisiwe. etha aikwete kĩlungu kya Ndumbuli. Na ĩndĩ syamina ũngama mwendo wa saa 7 sya mũthenya mpaka saa 10, nyie Star Kĩvĩsĩ, ĩla ĩluma itangwangwa ya kĩvandĩ mambĩta Peter, nĩ mũtusya na nĩ wa Maunda, nĩthaa ndĩlika vo, ngwete kĩlungu kya Nĩkyavya Ngwatĩlo. Syamina kũũngama mwendo wa saa 10 mpaka saa 1 wa wĩoo, mũnaa wĩkaa moko ũu, nĩmwĩtaa Mayarity Machine, kana dispenser ya mũyo, etawa MC Bob, etha aikwete kĩlungu kya Voovya Nyaĩ. Syamina ũngama saa 1 wa wĩoo mpaka saa 4 sya ũtukũ, ve mũna wĩ DJ na nĩ mũras etawa DJ Rati, Adi General, na ĩndĩ ngalĩko ĩsu bado twĩthĩwa na Agal Toto, kana Faith Mutindi, methaa maikwete kĩlungu kya Reggae Mania kuma saa 1 wa wĩoo mpaka saa 4 sya ũtukũ. Na ĩndĩ syamina ũngama saa 4 sya ũtukũ mpaka saa 7 sya ũtukũ, twĩthaa twĩũvetangĩa kĩtoo nthĩnĩ wa wĩĩ waku. Kĩlungunĩ kĩtawa nĩ mũrembo wĩtawa Anikesia, ethaa aikwete kĩlungu kĩtawa Ngũnũ. Ĩndĩ syamina ũngama mwendo wa, na ĩndĩ bado ngalĩko ĩno twĩthaa na avuvi ma vilingi nthĩnĩ wa Mũtongoi FM, ala nĩ mĩnaa ĩlĩ na mĩrembo ĩlĩ. Mũnaa wa mbee etawa Mike Mũli wa Nyamai, na wa kelĩ etawa Papa Kawembe, wendew'a no mwĩte Octobius Mbithi. Na bado twĩthaa mĩrembo ĩlĩ ĩvuva vilingi ngalĩko ĩno. Wa mbee nĩ Betty Wambua, na wa kelĩ nĩ Charity Kalie Chambo. Ũsu nĩw'o mũtalatala wa ilungu sya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano. Kwa mĩtũ kabisa, ndambĩte kũnengelya Solosita ĩngĩ alike stage, nĩenda ũtambũa onthe ala malikĩte kwĩsĩla ngalĩko ya YouTube, ĩla nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Wa mbee akambĩa nĩ Waita Makaũ, ũkambĩa wĩ nthĩnĩ wa mĩtambo kabisa. Gift Mweni, nĩnakwona ngalĩko ĩsu. Peter Mutinda, nĩnakwona ngalĩko ĩsu. Rose Ombua, nĩnakwona ngalĩko ĩsu. Vincent Bernard, nĩnakwona ngalĩko ĩsu. Ellen Eleshanaji, nĩnakwona. John Wambua, nĩnakwona very much present. Tony Kamashu, ũkambĩa wĩ nthĩnĩ wa mĩtambo kabisa. Waita Makaũ, ũkambĩa wĩ present. Nicholas Wambua, nĩngwene ngalĩko ĩsu. John Muli, pia nĩngwene ngalĩko ĩsu. Willy Joshua, nĩnakwona pia ngalĩko ĩsu. Gift Mweni, nĩngwene ngalĩko ĩsu. Asu nĩ amwe katĩ wa ala maikĩthĩtye ngalĩko ĩsu ya YouTube yakanĩte ngala nthei. Ĩndĩ yu nĩona mũndũ wĩ Solosita ena ikundi yake ya Chulu Boys Band nĩmasyoka, na yu nĩenda kũnengelelya mo maũnengelelye mbathi kana makũnĩe mbathi live, o tondũ kwĩtha wĩtĩtye ngalĩko ĩno mpaka mwendo wa paaya saa 6 na ndatĩka 45, nĩyo ngwĩtha ndiũngama ngalĩko ĩsu ngũtambũe. Ndiũlwa nĩ mũnaa wĩtawa Mwalimũ Mwĩthya kuma Thitha Mwingĩ, ũkambĩa wĩ nthĩnĩ kabisa. Nĩ ũkethesye makai monthe makarung'a na kũndũ kwĩtawa Syong'ere na vandũ vetawa Thitha. Maketheke sana makai asu onthe ma ngalĩko ĩsu. Benjamin Kamonyi, ũkambĩa wĩ mĩtambonĩ kabisa. Thank you so much. Asu no ala metambũlĩshĩte kũũ mĩtandaonĩ. Yu nĩenda kũtũngĩa ĩkundi ya, nĩenda kũtũngĩa mũndũ wĩ Solosita na ĩkundi yake ya Chulu Boys Band. Embĩa nĩetele o kidogo ou amine ka setting ũkwĩka ngalĩko ĩsu. Endeea kũchangamũka ngalĩko ĩno, no kũne simũ, mbũkĩlye simũ ngalĩko ĩno, ũmbĩe wambatĩte kana ũndavye wambatĩte wĩ ngalĩko yĩva. Ĩndĩ nĩenda kwa 30, nũndũ ithyĩ nĩ ithyĩ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Aingĩ mengũlya, Star, vaa show tũvangĩthĩsye kyaũ? Ĩndĩ nĩkwĩa atĩ, voovya nyaĩ, valũa nĩmũnandĩkie na nũnatũvikĩie. Na kuma mũthenyanĩ wa Monday, nĩtũkwĩtha tũkĩte vakuvĩ naku, nĩtũkũnengeleelya mũvango mũima, onthe ala wĩthaa ũyenda, kana aini ala anene onthe ũtũaa wĩtĩtye maketha mayũngama jukwaanĩ ĩmwe. Ndienda kũnengelya ndeto mbingĩ, ovya ou no tĩthukĩĩsya Mũtongoi FM, na wĩkala wĩloelete Mũtongoi TV, nĩ kenda wa kwambĩlĩlya, syĩvika mwendo wa saa 10, tũketha tũnengeleilye kĩla tũvangĩe, tũkwĩtha tũnengete mũtalatala wa kyonthe kĩla tũvangĩe. Kana ose simũ ingĩ itano, mũndũ wĩ Solosita aendee kũminũkĩlya kwĩvanga ngalĩko ĩsu. Mũtongoi FM, alo? Mũtongoi FM, alo, kwambata, kwambata. Ineenete na kuma ngalĩko syĩva? Elijah Moses auta Kĩsayanĩ, Masis Kibwezi. Ndia sya Kĩsayanĩ mwĩ chonjo kabisa. Kuma ngalĩko. Haya, sawa, sawa. Nĩw'a Solosita ta woka fiti ngalĩko ĩno. Mbĩa nambe kwetela o kidogo. Mũna wĩtawa ngalĩko ĩno Waingũ. Ũla nĩ drama Waingũ akambĩa na ngethi syake ngalĩko ĩno nambete ngethi. Mpaka vakuvĩ na vala nĩilye. Akambĩa nĩmũkethesye mũna wĩtawa Vaite, makutano ma Mwea, Mũlolongo Mosmos Veve Base, o vamwe na mũka, Shauri ya Waingũ na Kasingano sana. Maketheke sana ngalĩko ĩsu. Ndiũlwa nĩ mũna wĩtawa Sigalame. Ethĩa vaya ngalĩko sya Kathangaita. Mbĩa mitamboni tena sana. Thank you so much. Njeru wa Mũlolongo Phase 3 Veve Base. Ũkambĩa very much present. Nĩkwĩie atĩ, kama kawaida ithyĩ twenda twĩũnenga syĩndũ ila nzeo na ngomau nda. Nĩona ngalĩko ĩno ĩngĩ, producer wakwa atetheanĩsye na mĩna ĩngĩ ngalĩko ĩno. Mamina kũvanga mixer ĩla tũtũmĩaa kawaida, yĩnaete mawe kidogo, lakini kwĩaa kama kawaida, wendi witũ nĩ kũũtanĩthya, kũkwĩkala ũtanĩthĩtye, na ĩndĩ ũsũngĩte ngalĩko ĩsu. Eka nose simũ ingĩ itatũ, nĩ kenda nĩkĩthye Solosita nooka fiti kabisa. Ndienda asyoka vo, wĩthĩe ve maweku ona hata kidogo. Mũtongoi, suno ya Mumbĩnĩ, Mũtongoi FM, hello? Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, nenete na ũkuma ngalĩko syĩva? Mwanenete na Mũkũnga kuma kwa Mumo. Ndiasya kwa Mumo mwĩ chonjo kabisa. Kwa Mumo twĩ chonjo sana. Vavokethya Solosita na imwe yaĩ. Ehe. Wĩa wake ti mũeni, wĩa wake tũwĩw'ĩte katika mbendi syonthe sya Ũkamba. Yes. Ĩ, na nĩ mwĩtĩkĩlĩku vyũ, kwoou twĩ vaa tweteelete atũkũnĩe mwe. Ĩĩ. Ndeteo na kũtũnenga kĩnze. Aya, sawa sawa, thank you so much. Ũsu ya Solosita. Nĩmeũmũtambũa sana. Metelete endelee kũmanenga kĩnze. Mũtongoi FM, hello? Mũtongoi FM, hello? Ĩĩ, nenete na ũkuma ngalĩko syĩva? Ũnenete na Fabian Maika kuma ngalĩko sya Ngute Mtikwa. Ndikwasya ngalĩko isu wĩ chonjo kabisa. Ĩĩ, twambatĩte ĩmwe. Wambatĩte wĩ na ngalĩko isu? Nambata nĩ na my bro. Etawa ata bro waku? Bro wakwa etawa Kase. Etawa Kase? Ĩĩ. Haya, sawa sawa. Haya, nienda kwosa simũ ingĩ ilĩ sya mwiso kabisa. Mũtongoi FM, hello? Hello, Mũtongoi FM. Ĩĩ, nenete na ũkuma ngalĩko syĩva? Ũnenete awa Mbua Nziva kuma Kibwezi. Ndiasya Kibwezi mwĩ chonjo kabisa. Kibwezi tũmũkwatĩtye kwa nzĩa mbaĩlu. Wĩ Kibwezi ngalĩko yĩva? Nĩ Kibwezi, nĩ Kibwezi ta township. Township, mjini. Eh? Ehe. Mjini va state. Wambatĩte wĩ na ngalĩko ĩsu? Nambatĩte nĩ nyoka nĩ kwĩloela live. Asante sana mũna. Simũ ya mwiso. Mũtongoi FM, hello? Mũtongoi FM, hello? Ĩĩ, nenete na ũkuma ngalĩko syĩva? Titus Ndeke kuma ngalĩko sya Kiambu. Ndiasya ngalĩko isu mwĩ chonjo kabisa. Nũtwĩ chonjo kabisa. Wambatĩte wĩ naũ? Aya, ũsu nĩ waya Mumbĩnĩ. Yu nĩenda kũtũngĩa mũndũ wĩ Solosita na ikundi yake ya Chulu Boys Band in three, two, one. Twende kazi. Kuna warembo Mungu aliumba, kuna warembo Mungu aliumba, na Dorini ni mmoja, na Dorini ni mmoja. Ameumbika maumba kanzi, ameumbika maumba kanzi. Kusema kweli ni mrembo, kusema kweli ni mrembo. Ninampenda. tutaoana. Na tumepanga tutaoana. Mwezi wa 4 mwaka ujao. Mwezi wa 4 Pasaka. Tufunge ndoa mimi na Doreen. Tufunge ndoa mimi na Doreen. Nĩ kĩtambaa, nĩ kĩtambaa. Manye. Kwa kweli penzi yali, mimi nataka tuende nyumbani. Makueni tukone wazazi. Makueni tukone wazazi. Tuwaeleze mipango yetu. Tuwaeleze mipango yetu. Na kisha twende Tanzania. Na kisha twende Tanzania. Tukawaone wazazi wako. Tukawaone wazazi wako. Waturuhusu tufunge ndoa. Waturuhusu tufunge ndoa. Sweetie, ae, sweetie, sweetie, ae, sweetie. Doreen, ae, nakupenda. Doreen, ae, nakupenda. Solo sita, ae, niko ready. Solo sita, ae, niko ready. Baby, ae, tuoane. Baby, ae, tuoane. Na Mwenyezi Mungu atubariki. Na Mwenyezi Mungu atubariki. Ae. Sweetie, ae, sweetie. Sweetie, ae, sweetie. Doreen, ae, nakupenda. Doreen, ae, nakupenda. Solo sita, ae, niko ready. Solo sita, ae, niko ready. Baby, ae, tuoane. Baby, ae, tuoane. Na Mwenyezi Mungu atubariki. Na Mwenyezi Mungu atubariki. Ae. Malisu, Cholo Boys, ni ya nani? Chomamo, Solo sita mwene. Aye. Songa isana, songa isana. Kungengu, shambiki. Nĩ kĩtambaa, nĩ kĩtambaa. Manye. Kula kitu. Nĩ kĩtambaa. Nĩ kĩtambaa. Manye. Nĩkĩtambaa. Nĩkĩtambaa. Mwele. Mashabiki makwa Masakũ nĩ vata nĩ nzĩ. Mashabiki makwa Masakũ nĩ samalũkĩa. Lakini nĩ serikali yenu yaleile. Nĩ madisi na maosi yesi maitũ. Nĩmetĩkĩla na mwene iwanza na vata. Nĩw'e na sindo. wesa ngwĩvalũe. Mwĩyũmbany'e tũkomane vau mũkwenda. Mwĩyũmbany'e mashabiki makwa kĩvulany'e. Ametina na kavame wa mũtũlu. Ametina na kavame wa mũtũlu. Ametina na kavame wa mũtũlu. Ũmanye kana ũna make wote vasa. Tũna mawasa. Tũna masilya. Ĩnĩ kĩluma. Nacho kĩungu wasiwa. Meni mathanye nĩ waraki akili. Lilikana mashabiki makwa nĩ wa mweon. Nalilikana bado mwenye mwenye ivia. Nalilikana vai mũndũ kwamba kũmbĩw'ana. Ĩno no mana kĩndũ kya mũndũ ndesa ũvema. Ĩno no mana ng'ombe ng'ana inye mwalimu. Kuma before mwambĩlĩlyo nenda manzala. Kuma na kuna Paulu mũtũya wa mĩkũlo. Na makwatie mashabiki makwa makalũma. Na makwatie na mũtindo wakwa wa kĩpekee. Ĩngĩ nayo vata na ĩngĩ ĩngĩ. Ĩkamalika mwĩsĩ syana mwĩka kĩng'ole. Ametina na kavame wa mũtũlu. Ametina na kavame wa mũtũlu. Ametina na kavame wa kĩng'ole. Ametina na kavame wa kĩng'ole. Nũndũ wa sendo. Nenda wa. Aha. Mandisi. Cholo Boys. Ni ya nani? Aha. Chomambo. Solo sita mwene. Ai. Songa isana. Songa isana. Kunga ku. Shabiki. Nigidamba. Nigidamba. Manye. yakwa, ũlo waku. Faida Mwelu nĩwe wambalanga. Ndũkĩte kyongo kyakwa, ũlo waku. Faida Mwelu nĩwe wambalanga. Wambĩie wĩthi Ulaya masomoni. Yu nũseng'etye kũwalya ta mwendwa. Wambĩie wĩthi Ulaya masomoni. Yu nũseng'etye kũwalya ta mũingo. Kuma wathi Ulaya, nĩ myaka 3, ĩthelete kũthũkũma valũa. Kuma wathi Ulaya, nĩ myaka 3, ĩthelete kũthũkũma valũa. Wathũkisye akili, Faida Mwelu, tata ũsyoke mwendwa nye nĩngũthela. Wathũkisye akili, Faida Mwelu, tata ũsyoke mwendwa nye nĩngũthela. Lilikana ndeto wandavisye, ĩla nakumaĩte wĩthi mũingo. Lilikana ndeto wandavisye, ĩla nakumaĩte wĩthi mũingo. Wambĩie ndikakw'e ngoo, wĩthi Ulaya masomoni ndũkasyoka mwendwa. Wambĩie ndikakw'e ngoo, wĩthi Ulaya masomoni ndũkasyoka mwendwa. Ndeke ĩkĩũlũka, wakĩla kw'oko, wakĩla kwakwa, navalũka na nthĩ. Ndeke ĩkĩũlũka, wakĩla kw'oko, wakĩla kwakwa, navalũka na nthĩ. Nonie nĩ kĩvindunĩ kya mapenzi, Faida Mwelu ndyaĩtonya kũthi. Nonie nĩ kĩvindunĩ kya mapenzi, Faida Mwelu ndyaĩtonya kũthi. Ngaĩa, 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 ngaima metho, ngaĩa, ngaĩa, ngaima metho, ngaĩa, ngaĩa, ngaima ilomo, ngaĩa, ngaĩa, ngaima ilomo. Faida Mwelu nowe wa mananga. Faida Mwelu nowe wa mananga. Mapenzi maitũ maĩ vinya mũno. Mapenzi maitũ maĩ vinya mũno. Ĩndĩ nĩkũlya mwendwa uko nzũĩ. Ĩndĩ nĩkũlya mwendwa uko nzũĩ. Ngaĩa, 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 ii, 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 ah, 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 ah. Faida Mwelu nowe wa mananga. Faida Mwelu nowe wa mananga. Mapenzi maitũ maĩ vinya mũno. Mapenzi maitũ maĩ vinya mũno. Ĩndĩ nĩkũlya mwendwa uko nzũĩ. Ĩndĩ nĩkũlya mwendwa uko nzũĩ. vizuri, sitakuacha Amina. Tabia zako Amina, tabia zako Amina, zilinifanya mimi nikuoe Amina. Tabia zako Amina, tabia zako Amina, zilinifanya mimi nikuoe Amina. Sitakuacha Amina, sitakuacha Amina, yababaisha vijana wengi kwetu nyumbani. Sura yako Amina, sura yako Amina, yababaisha vijana wengi kwetu nyumbani. Sitakuacha Amina, sitakuacha Amina, nitaishi nawe milele, na Mungu atubariki. Sitakuacha Amina, sitakuacha Amina, nitaishi nawe milele, na Mungu atubariki. Malisu, Chulu Boys. Ni ya nani? Chomamo. Solo sita mwene. Ai. Songa isala. Songa isala. Kunyagu. Shambiki. Negiramba. Negiramba. Mwanya. Nakwĩa nĩthawene a. Ĩĩ, wangũlilye, nakwa nakwĩa nĩthawene. Wethĩawa va myaka ta ĩtatũ mwĩvĩ, 2013 kana 2012 vandũ vu. Kana ka kweli wethĩawa va mwĩvĩtũku, 2013 kana 2012 vandũ vu. Myaka ĩsu yonthe ng'enewa, na tũmĩwile nona, nona na kyumo kĩmanza. Myaka ĩsu yonthe ng'enewa, ĩla nguma na tũmĩwile na kyumo kĩmanza. Kwa kĩtambaa. Mlolongo na Kitengela, Athi River, no kĩtambaa. No nginya lũkenda kũnĩ mwĩtĩkĩsye mwini wathi kwa kĩtambaa. Aha. Nĩ kĩtambaa. Mwanye. Mombasa Road, nawapenda. Kambo Mutito, Mombasa nusu. Masaku County, nginya nĩmwĩtĩkĩsye mwini wathi wa kĩtambaa. Mombasa Road, nawapenda. Kambo Mutito, Mombasa nusu. Masaku County, nginya nĩmwĩtĩkĩsye mwini wathi wa kĩtambaa. Aye. Nĩ kĩtambaa. Mwanye. Tuvuke County mpaka Kitui, mũsũnge sana na kĩtambaa. Kila kona Kitui twĩtĩkĩsye mikatiko ya solosi. Tuvuke County mpaka Kitui, mũsũnge sana na kĩtambaa. Kila kona Kitui twĩtĩkĩsye mikatiko ya solosi. Mwanye. Nĩ kĩtambaa. Aha. Nimefurahia tena sana nikiona mkienjoy nyimbo zangu, mambo ninapoimba, mkisema nyote ni kĩtambaa. Nimefurahia tena sana nikiona mkienjoy nyimbo zangu, mambo ninapoimba, mkisema nyote ni kĩtambaa. Mwingi wa Mutuse baba, nĩ kĩtambaa. Mwingi wa Mutuse baba, nĩ kĩtambaa. Ketheka weto Mulusa, nĩ kĩtambaa. Ketheka weto Mulusa, nĩ kĩtambaa. Cheni cha Kibwezi baba, nĩ kĩtambaa. Cheni cha Kibwezi baba, nĩ kĩtambaa. Ketheka Jason mũno, nĩ kĩtambaa. Ketheka Jason mũno, nĩ kĩtambaa. Masaku wa Masaku papa, nĩ kĩtambaa. Masaku wa Masaku papa, nĩ kĩtambaa. Kethesye Roba wa 80, nĩ kĩtambaa. Kethesye Roba wa 80, nĩ kĩtambaa. Mutie wa Kibaru papa, nĩ kĩtambaa. Mutie wa Kibaru papa, nĩ kĩtambaa. Masiwe ketheka mũno, nĩ kĩtambaa. Masiwe ketheka mũno, nĩ kĩtambaa. Kandesu, Cholo Boys, ni ya nani? Aha. Tio mambo. nesa kũtethya mũndũnĩ. Kĩsomo nesa kũtethya mũndũnĩ. Duniani vatingwa vakawania. Duniani vatingwa vakawania. Wasoma wenda vala ve kĩsomo. Ũtongoi wenda vala ve kĩsomo. Wasoma, wasoma. Kĩsomo nesa kũtethya mũndũnĩ. Wasoma, wasoma. Kĩsomo nesa kũtethya mũndũnĩ. Wasoma wĩtha wĩsĩ mũjanja. Wasoma wĩtha wĩsĩ mũjanja. TV sesa kũnanoka kwakya. TV sesa kũnanoka kwakya. Magazini wesa kũsomoka kwakya. Gazeti wesa kũsomoka kwakya. Maikuma onetha kĩsomoka kwakya. Maikuma onetha kĩsomoka kwakya. Wesoma, wesoma. Kĩsomo nesa kũtethya mũndũnĩ. Wesoma, wesoma. Kĩsomo nesa kũtethya mũndũnĩ. Ndisomae kwaĩ na thĩna mũnene. Ndisomae kwaĩ na thĩna mũnene. Duniani kwatĩte thĩna mũmbũa. Duniani kwatĩte thĩna mũmbũa. Lakini nang'ang'anie ngasoma. Lakini nang'ang'anie ngasoma. Sisa yĩ ngalĩ na malĩ nĩ poa. Sisa yĩ ngalĩ na malĩ nĩ poa. Wesoma, wesoma. Kĩsomo nesa kũtethya mũndũnĩ. Wesoma, wesoma. Kĩsomo nesa kũtethya mũndũnĩ. Mwĩtwa kwaĩwe kyamalana mũmbũa. Mwĩtwa kwaĩwe kyamalana mũmbũa. Ninyie ũna nĩna mbesa wesoma. Ninyie ũna nĩna mbesa wesoma. Ndikathekwe ndiwa na saiye kumbavu. Ndikathekwe ndiwa na saiye kumbavu. Nũndũ wa uwe na uwezo wesoma. Nũndũ wa uwe na uwezo wesoma. Wesoma, wesoma. Kĩsomo nesa kũtethya mũndũnĩ. Wesoma, wesoma. Kĩsomo nesa kũtethya mũndũnĩ. Malisi, Shule Boys, ni ya nani? Chomambo, Solo Sita mwe, ai. Songa isala, songa isala, kungia ngu, shambiki, negedamba, negedamba, maya. Aya. One, two, three, kamata. Oh yes. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM. Ĩno nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩlungu nĩ kwambata, kwambata. Twambatĩte, twambatĩte, twambatĩte. Mambo? Ĩĩ. Ndiasya wĩ sawa? Nĩ sawa, nĩ sawa. Mwana ndi sawa kũnwe mashambiki va ya ngalĩko ya YouTube nũndũ waku. Nĩkĩ? Maimbĩtie namba ya mambo. Nembia kwanza. Ĩtina wake nĩmeũvanga kyathĩ. Tiw'o. Mambia menda namba ya mambo. Ũsisye vu simũnĩ. Ĩĩ. Twambĩsya mũna wĩtawa Nicholas Musau we nthĩ ya Qatar. Nĩwe wesoma tũlĩsa pau, nĩwe wesoma tũlĩsa. Atũmĩte namba yaku ngalĩko ĩsu metĩtye. Ĩĩ. Ambo manenge ĩsu, mambia menda ũtũmĩa mambo pole. Mayakũnenga pole kuma ĩla waũmĩie. Yes. Namba yakwa nĩ 0722 994 Yes. 390. Yes. Nĩtũngĩlĩle. Tũngĩlĩla. Ĩ namba nĩ 0722 994 390. 390. Kwa manenga Kĩkamba. Ĩtawa nĩ 0722. Oh, 0722. 99. 43. Na 9 na 0. 9 0. 9 0. Ocholile. Kĩkamba kĩ vinya. Ila syatialile, no syakwĩtya kĩw'ũ. Noti nĩsĩ nĩ mbesa. Ĩ, nĩ mbesa. Matume mũkwanja kale kwesu. Yeah. Otherwise, ũtwenda mambo. Ndũte nĩ samonyie. Wĩviti. Ĩno nĩthũmĩsye. Kaiti mũseo nũndũ ĩno no tayo ndanzi ya mbee wakũna. Ĩmwe nĩyo ya mbee mwa. Koko kũyoseiye. Ĩ, lakini bado nĩkũtiele. Nĩkũtiele. Nĩkw'a kwĩngosea mũno. Nĩ kĩtambaa. Ĩ, lakini nĩkũvoa. Yes, mũĩkĩĩonĩ. Ĩ, no nerves. Ũseo mambo, ĩ. Nĩsyũkĩte. Ona twasya ũmũnthĩ nĩ zoezi ya mambo ya kwoko. Tiw'o, tiw'o. Nũndũ number one mambo. Yeah. Mbathi ila ũkũnĩe, aini. Nĩ mbingĩ mũno. Nĩ mbingĩ mũno. Mũno. Na mambo ũnambĩie ũkĩta design ĩmwe. Yeah. Tofauti sana. Sana. Latest nene naivanga. Eh? Nene naivanga, nĩnamaumya. Kũu shabiki si ũsupport ngalĩko ĩsu umya wathi. Sana vyũ kwanza. Ve wathi wakũnie wĩtawa Twĩ Sawa. Ĩĩ. Nĩw'o latest yaku? Ĩĩ, nĩw'o latest yakwa, ĩsu nĩyo ĩsu. Aya, sawa, sawa. Mambo yu nĩenda wamba ũtambũlĩsya makai ala ũkie namo onthe. Okay. Ngalĩko ĩno. Twambĩsya rĩthima waku etawa ata? Rĩthima wakwa etawa Mũsaũ. Ehe. Etawa Mũsaũ. Choka na Waingo, drama. Ũsu Waingo. Ĩĩ. Ũyũ nake etawa Timothy. Timothy. Kana Timo. Jamaa ũtembea ngalĩ nene nĩ mwĩsĩ. Ĩĩ, nĩ mwĩsĩ. Ĩndĩ ati ũla mũrefu ũngĩ va? Mũrefu wĩ Mũlolongo. Ome asu mambĩa mauma ava makoka Mũlolongo kĩla weekend. Ĩĩ. Nyeri. Ma Nyeri. Ya. Nesie kwĩthĩa mwana ũkwete base ĩno athũkũmaa silikalĩ. Nĩ mũnene. Mũnene. Nene ndũkolwe ninye. Ĩĩ, aelewa. Yeah. Aya, sawa, sawa. Live, eh? Ĩĩ. Yes. Mambo mũndũ wenda ũkwĩtĩa kyathĩ, kana wenda ũtumania naku, kana wenda ũkwata mbathi syaku, Facebook, YouTube, namba ya simu nũsyokele ya mwiso. Ĩĩ. Atonya kũkwatya ata? Okay, kwa Facebook. Yes. Nĩta Solo Sita. Ehe. Ĩĩ, na ve nĩkĩte logo yakwa vu ya Solo Sita, logo yakwa. Logo. Ĩĩ, ĩĩ. Vu no leo mbona. Aha. YouTube nĩtawa Solo Sita nĩ kĩtambaa. Ĩĩ. Isu nĩyo channel kyakwa. Ehe. Ĩĩ, namba yakwa ndi 0722 994. Ĩĩ. 3. Ĩĩ. 90. Ĩsu nĩyo namba. Nĩyo namba. Ve andũ mokwataa kw'oko mambo. Ehe. Ta ĩvinda yĩĩ yonthe ũtwĩe wĩ mũũmĩu. Ĩĩ. Ĩvinda yĩĩ ũnaendaa surgery ya kelĩ, Ya, ya. ya mbee. Andũ matakwathũkĩa. Mambo no matambũe andũ, twambĩsya family yaku. Ehe. Na ala angĩ ũtonya kwĩw'a mokwataa kw'oko ũtonya ũmatambũa. Eka, okay. Ata mwana ũsu nĩkethya family yakwa mũno. Ehe. Ĩĩ, ningĩ namo nĩmakethĩka. Ĩĩ. Tio methĩsĩ. Yes. Ene na ndiso kangethya mũna ũngĩ wakwa. Nĩwe Katambala ũsu. Wa, ĩĩ, nĩwe Katambala. Ĩĩ. Ehe. Ngethya mũna ũngĩ wakwa wĩtawa Francis, Francis Mũtuku. Yes. Ethawa New York, eh? Ĩĩ. Ũsu nĩwandĩvĩie kĩjabe. Ĩĩ. Mpaka naitwa na, namina. Ehe. Na mina mingi mũno, no ve ũngĩ wĩtha mwana ũsu akwĩvĩie mpaka therapy. Ĩĩ, kabisa, kĩla kĩndũ. Ngai amwathime. Ve ũngĩ wĩtha Mombasa wĩtawa Fred wa Ngũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ, etawa Fred wa Ngũkũ. Ehe. Sina kĩndũ mbũkĩlĩtye mũno. Yes. Kana makethye mũno, asu mambikie nesa na atongoi. Yes. Ve mwana ũngĩ wĩtawa, e mbandi yake, e mbandi yake. Ĩĩ. Wĩtawa Kangonde, Kangonde Junior. Kangonde Junior. Kangonde Junior. Ya Shedi, etawa Shedi. Imani Furnitures. Ĩĩ, ene. Ngara. Mwasu, Ngara. Mwasu kwanza mbisi ya kĩla nyũmba. Yes. Kĩla mũthenya nyũmba kandũ wa kĩjabe na ilunga. Ĩĩ. Ina ngalĩ yake. Ehe. Ya. Aya, ve ũngĩ? Ĩĩ, andũ maingĩ mũno vyũ. Kana mashabiki onthe kwa ujumla yu. Maketheke tu. Nũndũ maithela. Ĩĩ, nĩ kĩtambaa. Aya, sawa sawa. Waingo, ngethi syaku sithela we. Nĩtha nĩsĩ vyũ. Wambĩa nĩ ũkethesye mwana wĩtawa Joseph Mutula, e ngalĩko sya Switzerland. Ti wosu? Australia. Na ũla ũngĩ wa Mwea wa Mũkũka etawa ata? Vaite, Mũlolongo. Garage. Ũnĩ. Ndisakũlwa mwana wakwa ngalĩko ĩno ĩtawa Mike Kyalo wa Mwonga. Ngalĩko ĩno ĩngĩ bado twĩna Mike Mbithũka. Na mwana ngalĩko ĩno ngethesye brother waku ĩtawa Patrick, tena sana. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nũndũ ũtambania naitũ kuma ĩla kĩlungu kĩĩ kyambĩĩisye. Ndambĩte kumaalũka, lasima nĩtambũe onthe ala maĩkĩĩthya kana kĩlungu kĩĩ nĩkyaĩla. Twambĩĩsye na mũna wĩtawa Kevin, tetheanĩsye na Kawinzi, Joseph Kawinzi, ngalĩko ya kamera, wendew'a no mwĩte Kajos, ngalĩko ya mashini ya playout na Joseph Kĩtheka, Wendeew'a no mwĩte mwene Mavĩvye, ngalĩko ya director wakwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ etawa mũndũ wĩ Jonathan Chumwa. Na ĩndĩ mashinĩnĩ ya graphics, twĩ na mũna wĩtawa Joshua Kĩtua. Na ĩndĩ producer witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, Samson wa Maũnda. Wendeew'a no mwĩte ĩthea Kamama. Ndĩsa kũlwa mũna wakwa wĩtawa Nicholas Mũsaũ kuma nthĩ ya Qatar. Ũsu kwanza nĩwe, by the way, patron wa kĩlungu kĩĩ kya Kwambata Kwambata. Ambĩa ndikolwa nũkethya first lady wake etawa Abigail Mwende. Na ĩndĩ ndia inya Abi, pole sana, mam nũkwĩw'a nesa. Quick recovery to your mom. Solo Sita, pe wathi mashabiki ma ũtambũa naw'o pyũ. Doreen ka TZ. Anũndũ vocalist waku nĩwĩw'ie naĩ. Nĩngũũngama vaa ngũtetheanĩsya naku asi. Na naye mwa ndimwĩta. Nĩ sawa? Sawa. Haya, twende kazi Solo Sita. Nye Solo Sita nĩ na raha. Nye Solo Sita nĩ na raha. Kumpata mrembo fiti. Kumpata mrembo fiti. Wa kutoka Tanzania. Wa kutoka Tanzania. Na ni mrembo wa Kiesulu. Na ni mrembo wa Kiesulu. Ninampenda si utani. Ninampenda si utani. Kuna warembo Mungu aliumba. Kuna warembo Mungu aliumba. Na Dorini ni mmoja. Na Dorini ni mmoja. Ameumbika maumba kazee. Ameumbika maumba kazee. Kusema kweli ni mrembo. Kusema kweli ni mrembo. Ninampenda si utani. Ninampenda si utani. Kwa kweli penzi halina mipaka. Kwa kweli penzi halina mipaka. Na tena penzi halina kabila. Na tena penzi halina kabila. Tushapendana mimi na Dorini. Tushapendana mimi na Dorini. Na tumepanga tutaoana. Na tumepanga tutaoana. Mwezi wa 4 mwaka ujao. Mwezi wa 4 mwaka ujao. Tufunge ndoa mimi na Dorini. Tufunge ndoa mimi na Dorini. Mimi nataka tuende nyumbani. Mimi nataka tuende nyumbani. Makueni tuone wazazi. Makueni tuone wazazi. Tuwaeleze mipango yetu. Tuwaeleze mipango yetu. Na kisha twende Tanzania. Na kisha twende Tanzania. Tukawaone wazazi wako. Tukawaone wazazi wako. Waturuhusu tufunge ndoa. Waturuhusu tufunge ndoa. mwene. Ai. Songa isala.